signs. ตอนนี้เรามาถึงบทเรียนสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ Travel แล้วนะคะ ลองทายกันซิว่าเรามักจะเห็นอะไรในแต่ละสถานที่ทุกๆแห่งที่เราไป สิ่งนั้นคือป้ายต่างๆนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้ด้วยกัน Now we shall look at the words in our vocabulary section. Let's learn the meaning of each sign together. ตอนนี้เราอยู่ในช่วงคำศัพท์ประจำบทเรียนกันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ความหมายของป้ายแต่ละชนิดกันเลยนะคะ No left turn. This sign means no left turn. No parking. The no parking sign means people cannot park cars here. No food and drinks. There's a no food and drinks sign in front of the library. No photograph. We cannot take a photo when we see a no photograph sign. No pets. There's a no pet sign at the supermarket. No smoking. The no smoking sign means people cannot smoke at that place. Toilets. Look for the toilet sign and you'll find the toilets. Elevator. There are elevators in that direction. Exit. The exit sign leads outside. Entrance. The school has a big entrance. No litter. There are many no litter signs at the park. Now you are ready to an activity. ต่อไปเรามาทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ โดยให้น้องๆจับคู่ภาพและคำศัพท์ให้ถูกต้องค่ะ Match the words with the pictures. Good job! Bravo! Good job! That's right! That's right! It's time to listen to a conversation. Mary and her father go to the supermarket during the weekend, and they see many signs along the way. ถึงเวลาฟังบทสนทนาแล้วค่ะ สถานการณ์ของเราวันนี้เป็นเรื่องของแมรี่และคุณพ่อที่เดินทางไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันในวันหยุด และพวกเขาก็ได้พบเห็นป้ายต่างๆตามทาง เราลองไปดูด้วยกันนะคะว่าพวกเขาจะพบเห็นป้ายอะไรบ้าง Let's listen.
Dad, I want to drive. You're too young to drive. Can everyone drive when they are older? You must learn how to drive. You must learn what all the rules are and what all the signs mean. What does this sign mean? It means no left turn. You can't turn left here. What does this sign mean? It means no parking. You can't park here. We're here. What does this sign mean? It means no smoking. You can't smoke in here. What does this sign mean? It means no pets. You can't bring your pets here. Does this sign mean there are no toilets? No, Mary. This means the toilets are that way. Next, let's study the sentence structures from the conversation. ถัดไปเราจะมาเรียนรูปประโยคที่น้องๆได้เห็นจากบทสนทนากันค่ะ ซึ่งวันนี้บทสนทนาของเราเกี่ยวกับการถามตอบความหมายของป้ายแต่ละชนิด ดังนั้นอย่ารอช้าไปเรียนด้วยกันในช่วง Let's Study เลยค่ะ ตามสถานที่ต่างๆมักจะมีป้ายเพื่อให้ข้อมูลและบอกถึงข้อปฏิบัติอยู่มากมาย ซึ่งหากน้องๆพบป้ายแต่ละชนิดแต่ไม่รู้ความหมายน้องๆสามารถสอบถามจากผู้ใหญ่ได้โดยใช้ประโยคว่า What does this sign mean ตัวอย่างเช่น What does this sign mean? สำหรับการตอบคำถามเราสามารถบอกความหมายของป้ายแต่ละชนิดโดยขึ้นต้นประโยคว่า it means แล้วตามด้วยความหมายค่ะเช่น What does this sign mean? It means no smoking. ไม่ยากใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเราลองดูอีกตัวอย่างนะคะ What does this sign mean? It means no pets. Now it's time to practice speaking English. Please listen carefully and repeat out loud. ตอนนี้ถึงเวลาฝึกพูดจากบทสนทนากันแล้ว ให้น้องๆตั้งใจฟังเสียงประโยคตัวอย่างแล้วออกเสียงตามนะคะ What does this sign mean? It means no left turn. You can't turn left here. What does this sign mean? It means no parking. You can't park here. What does this sign mean? It means no smoking. You can't smoke in here. What does this sign mean? It means no pets. You can't bring your pets here. Does this sign mean there are no toilets? No, Mary. This means the toilets are that way. Today you've learned so much about signs. Be sure you obey what the signs tell you. วันนี้น้องๆได้ทราบความหมายของป้ายไปหลายชนิดเลยนะคะและต่อไป
หากแต่ละคนไม่รู้ความหมายของป้ายชนิดใด ก็ลองนำรูปประโยคที่ได้เรียนในวันนี้ไปถามจากผู้ใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไป ซึ่งจะเกี่ยวกับอะไรนั้น ต้องติดตามกันนะคะ Goodbye and do have a great day